Good morning, dear brothers and sisters. Novena to Saint Anthony of Padua. In the name of the Father, and the Son, and of the Holy Spirit, Amen. O Almighty and merciful God, Thou hast granted to Thy beloved servant, Saint Anthony, the privilege that his devotees may find their lost things. I thank Thee for these many favors Thou hast conceded to this glorious saint, and I supplicate Thee through his intercession to grant to my soul an efficacious and heavenly light, so as to refrain from inordinary appetites, that I may not lose the valuable gift of Thy grace, and if unfortunately I lose it, I may soon find it again. Amen. Sixth-day prayer. God and Lord of dominations, to whose power every human and angelic creatures is subject, Thou hast afflicted Thy beloved servant, Saint Anthony, and hast adored him with such admirable wisdom as to serve as a light that commands a great many princes and prelates, instructing them in the way of grace and eternal life, thus subjecting them to Thy will. Thou hast given to Thy saint the singular privilege of finding lost things. I give Thee boundless thanks for the many favors Thou hast bestowed on this glorious saint, and I beg of Thee, through his intercession, deign to grant heavenly light to my soul, and the power to subjugate and check my inordinate appetites, that so I may follow Thy divine inspirations, and never lost that most precious jewel of grace. And if to my misfortune I should have lost it, may I retrieve it in the quickest possible time, if that which I especially ask of Thee in this novena, before Thy greater glory. Amen. Concluding responsory. If miracles you see to find, lo, death and error are confined, dire need is gone and demons fleet, the sick are cured of leprosy. The fury of the sea is past, and ransomed captives freed at last. Lost limbs and goods are now restored. To poor and old who Thee implored, all dangers vanish from Thy sight, and aid now suits the wretched's plight. So speaks in Padua each devotee who sought in prayer Saint Anthony. The fury of the sea is past, and ransomed captives freed at last. Lost limbs and goods are now restored. To poor and old who Thee implored, O glorious saint, to Christ to pray us sinner, that we may with hearts afire in God's own love obtain the promised bliss above. The fury of the sea is past, and ransomed captives freed at last. Lost limbs and goods are now restored. Concluding prayer. O holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me, here mention your request. The answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles, O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy. Whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be Thy name, Thy kingdom come. Thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of Thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. Novena to Santo Niño. O Señor Santo Niño, you are our King and our God, we worship you.
You are a strong defender, we turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines, we come to you. You have made extraordinary wonders through your miraculous image in these chosen islands. Remember us. Look down this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom. Discipline us with your truth. Console us with your tenderness. Protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words, only of you shall they speak. Our sufferings, that we may endure them for your sake. We beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us, lastly, that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Supplications to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, Graciously hear us. in every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In all our doubts, perplexities, and temptations, Santo Niño, help us. in hours of loneliness, weariness, and trials, Santo Niño, help us. in the failure of our plans and hopes, Santo Niño, help us. in disappointment, troubles, and sorrows, Santo Niño, help us. when others fail us and your grace alone can assist us, Santo Niño, help us. when we throw ourselves on your tender love as our only refuge, Santo Niño, help us. when our heart is cast down by failure, Santo Niño, help us. when we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely, Santo Niño, help us. when we feel impatient and the cross irritate us, Santo Niño, help us. always in spite of weakness, faults, and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God who takes away the sins of the world, Spare us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world, Have mercy upon us, O Jesus. Jesus, hear us. Graciously hear us, O Jesus. O Santo Niño, who has said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart, in word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name, for you never fail to govern, whom you do solidity establish in your love, through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer. O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love, so inclined to pity, be softened at our prayers, and grant us that grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair. For your sacred infancy's sake, hear our prayers, and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit, forever and ever. Amen. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang makalamidad, amang makakamhan, iniitaas mi ang samang mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga lasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman, sa pagtaumo kan sa mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban, inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang, day mi nasabutan asin naotob an sa imong kabutan, natamanon ang kinaaban, an kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mga masalang gibo, asin ngunyan, namamatian mi na,
an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, oran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mga kasaalan. Ilikay mo kami, an sa mga namumuotan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging maresponsabling para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. San Judas Tadea. Ipamiibi mo kami. Sangaran ka na maasin kan Ake, sin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po.
Sa liwat Diyos marina aga mga tugang mo niyan po Lunes, paka Pentecostes. Ginagurumdom niya to si Birhen Maria, ina kan simbahan. Isabay man po niya to ang mga minasunod na mas intention, mga pasasalamat. Hali kay Crisel Bombales, pasasalamat man ni na Mr. and Mrs. Mardy Medalla and family, ni na Mr. and Mrs. John Peape. Thank for the blessings, permanent position. Dulot ni na Mr. and Mrs. Christopher Remolacio. Pasasalamat man ni na Mr. and Mrs. Jerome and Hanilyn and family for blessings received and protection. Hali kay Mr. and Mrs. Albert Balaguer. Thanksgiving for passing the CPA board exam of John Jaron and Uy, offered by Papa and Mama. Mga special na kahagadan. For good spiritual, physical health and safety of my family. Dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. For spiritual guidance of Cynthia May. Dulot kan Sarong Anonymous. Special request man ni Domingo Peñaflor and family. Ni Giselle Asaitun and family. Guidance and blessing of the Lord. Dulot ni Mercy Laguda. Guidance of the Holy Spirit. Dulot ni Billy Joy M. Velasco. 40th wedding anniversary. Dulot ni na Mr. and Mrs. Albert Balaguer. Para sa kapahingaloan kan mga kalag, Simona Maria, hali sa FNS Velasco. Para sa mga minasunod na kalag, Bernabe, Bivet, Cipriana, Francisco, Jose Cococh, Maria Arlie, Juanito, Remedios, hali kay Erbing Obal. Para sa kalag ni Danilo, dulot kan sa Nyosa family. Para kay Fidel, dulot kan Ligon family. Para kay Froilan, hali kay Rosie B. Asopardo Cantara family. All Souls, hali kay Karisma. Mera Angela, dulot ni Mercy Laguda. Para kay Pilahia, hali kay Mr. and Mrs. Albert Balaguer. Elizabeth Roberto, offered by April, Eugene, and Caroline.
Sa liwat Diyos maraynaga mga tugang ngunyan po Lunes paka Pentecostes. Asin sinelebra niya to ang memorial ni Virgen Maria ina kan simbahan. Matindog na po ang gabos asin sarabay niya tong awiton an awit sa pagpuon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa saimong espiritu. Kasuhapon, tinapos ta an Easter season. Ngunya na aldaw nagbabalik po kita sa ordinaryong panahon. And the Church gives us a beautiful feast on this return to ordinary time. Today we celebrate the Blessed Virgin Mary, Mother of the Church. Puunantaan sa tuyang misa sa pag-ako kan sa tong mga kasalan. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsul, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo maherak ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuukan Ama sa pagsurog sa mo, kagurangnan maherak ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Dios na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, Ama nin pagkaherak, na anbugtong mong aki, mantang nakapako sa krus, hinimo an palada na Birhen Maria sa iyang ina, na magiman sa muyang ina. Warasan namimibi kami na sa iyang mamumuton na pagtabang, an sa imong simbahan, urog kamabinunga uro aldaw, magrukyaw sa kabanalan kan mga aki, asin magtipon kan gabus na familia nin katawuhan sa iyang pupunan. Huli ki Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinanyugo niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro kan Henesis. Nag-apod ang kagurangnan Diyos sa tao, asin nagsabi sa iya, hain ka, nagsimbag, an sa imong tingog na dangog ko sa tatamnan, natakot ako, huli pahuba ako, asin nagtago. Nagsabi, si Isay ang nag-usip sa imo na huba ka, sa kahoy na ipinangalad ko sa indo ang pagkakan, nagkakan ka. Nagsabi si tawo, an babae na itinaid mo sako, siya ang tuminao sako kanhali sa kahoy, asin ako kuminakan. Nagsabi ang kagurangnan Diyos sa babae, ano ining ginibo mo? Nagsimbag si babae, an halas dinaya ako, asin ako nagkakan. Kaya nagsabi ang kagurangnan Diyos sa halas, huli ta ginibo mo ini, maldito ka sa gabos na hayop, asin sa gabos na nabubuhay sa lantad. Sa imong tulak, ika maglalakaw, asin alpog ang kakakanon mo, sa gabos na aldaw kan sa imong pagkabuhay. Papag-iwalon ko kamo, ika asin ang babae, an sa imong tinubo, asin an sa iyang tinubo. Tatamakan ka kaini sa payo, ika na minatokwag sa iya sa buol. Nginaranan kan tawos si sa iyang agom Eva, huli ta siya an ina kan gabos na buhay.
antataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. mga mamuraway na bagay tinaram dapit sa imo, o siyudad kan Diyos. Mga mamuraway na bagay tinaramdapit sa imo, o syudad kan Diyos. An sa iyang pundasyon sa mga banal na bukid, namumutan kan kagurangnan, ang mga puwerta ninsyon, arog sa gabos na erokan ni Jacob. Mga mamuraway na bagay tinaramdapit sa imo, o syudad kan Diyos. Mga mamuraway na bagay tinaram dapit sa imo, o siyudad kan Diyos, asin dapit sa Sion, isasabi, ini sa kaidto na mundag sa iya, asin ang nagtugda sa iya, iyo an orog kahalangkaw. Ang kagurangnan magsusurat sa rehistro ni mga banwaan, ini namundag duman, nagaawit sinda na nagsasayaw, ang gabos kung burabod, yaon sa imo. Mga mamuraway na bagay tinaramdapit sa imo, o syudad kan Diyos. Matinog na po ang gabos sa pagrukyaw. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan banal na ebanghelyo, susugki San Juan. kamurawayan sa imo kagurangnan. Nakatindog sa may krus ni Jesus, an sa iyang ina, ang tugang na babae kan sa iyang ina, si Maria na ki Cleopas, asin si Maria Magdalena. Si Jesus, pakahiling sa ina, asin sa disipulo na kataid, idtong namumutan niyang disipulo, ang sabi sa ina, babae, uya an sa imong aki. Dangan ang sabi sa disipulo, uya an sa imong ina. Puun kan oras na ito, inako si Maria kan disipulo nin udok sa sadiri. Pagkatapos kaini aram ni Jesus na ang gabos tapos na, tanganing mautuban kasuratan ang sabi, napapaha ako. May daod na nakalaag duman pano nin suka. Ipinurupotan sarong esponghang huom nin suka sa sarong isopo. Asin idinuhol sa nguso niya. Kanakuon ang suka, si Jesus nagsabi, tapos na. Asin ihinutan ang payo, ipinaubaya niya ang espiritu. Ang mga Hudiyo palibhasa aldaw nin pag-andam, tanganing da imawalat sa krus ang mga hawak sa Sabath, tadakula an aldaw kan Sabath na idto, hinagad ki Pilato na bararion ang mga tuklang asin halion. Kaya nag-abot ang mga soldados, asin binari ang mga tuklang kan inot asin kan sarukman na isinabay sa iya pagpakua sa krus. Alagad pag-abot ki Jesus, tanahiling ninda nagadana, da ininda siya binarian nin tuklang, kundi ginarod an sa iyang hirog kan saro sa mga soldados, asin tulos, luminuwas, dugo, asin tubig. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. May mga bisita po tayo mula sa Legion of Mary. Galing sa Western Visayas, sila pong mga nandito sa 3rd and 4th row. Mga kasama po sila ni Tita Ching, yung kasama natin sa Daughters of St. Jude. Nag-attend po sila ng Biennial National Conference ng Legion of Mary sa Naga. I suppose pauwi na po soon. Kaya magsisikap po ako na ang Bicol homily ay gawin mo ng Tagalog. Auto-translate po ako ngayon.
Kahapon, pinag-celebrate po ng ating simbahan ang great feast, solemn feast ng Pentecost or the descent of the Holy Spirit upon the apostles. Sabi namin kahapon, dito sa St. Jude, madali pong i-visualize ang tongues of fire dahil ang image natin kay St. Jude ay may tongue of fire. St. Jude was present during Pentecost. But today, we celebrate another person na present din doon sa Pentecost, the Blessed Virgin Mary. Today, we celebrate Mary, Mother of the Church. We mark this as the first day after Pentecost. Simula po noong 2018, ginawa po itong magkakambal na fiesta ni late Pope Francis. Isa po ito sa mga regalo ni Pope Francis sa simbahan bago siya namatay. Noong 2018, minagandang loob po ni Pope Francis na bigyan ng fixed date, fixed day ang celebration ng Mary, Mother of the Church. Because Mary was present at Pentecost, and so the day after we celebrate Pentecost, on the Monday after it, we will always celebrate Mary, Mother of the Church. Sabi natin kahapon, at Pentecost, the Church was born. Kung sa Pentecost, isinilang ang simbahan, sino ang kanyang ina? Ang ina ay si Maria. Siya ang ina ng lahat ng mga Kristiyano. Is this a new title of Mary? Is this a new feast? The feast is relatively new, just 2018, but the title has long been there. Matagal na pong may debosyon kay Mary, Mother of the Church. Marami na pong mga Santo Papa na pag nagsusulat, minimension nila si Mary as Mother of the Church. Kung kilala po ninyo yung ating locally founded Congregation of Sisters, yung Daughters of Mary, ang full name ng congregation nila ay Daughters of Mary, Mother of the Church. At dito sa diocese natin, ang presence nila ay doon sa Sipi, sa baba ng bahay ni Bishop, at dito sa Tabaco, may school po sila ng mga bata. What do we mean when we pertain to Mary as Mother of the Church? Sabi po ni na Saint Augustine at ni Saint Leo the Great, if the head of the church was born to Mary, it is also through Mary that the body of the church is born. Ang head of the church po, walang iba kundi si Kristo. At ang katawan ni Kristo ay hindi lang yung ostya na kinakain natin. Ang katawan ni Kristo ay tayo. Kaya napakaganda po dahil pag nagkukumunyon tayo at sinasabi ng pari, ang katawan ni Kristo, sa Bicol po, ang hawak ni Kristo. At sumasagot tayo, tumutugon, Amen. Ibig sabihin, I assent, I believe that, I accept it. What do we believe? That I am also part of the body of Christ. Kaya kapag tinatanggap natin ang banal na komunyon, sinasabi natin at pinapahayag, bahagi ako ng katawan ni Kristo. In other words, Mary is mother of Christ and at the same time, mother of the mystical body of Christ. Ina ng ulo, ina ng katawan. Ina ni Kristo, ina ng mga lahat ng sumusunod kay Kristo. Siya ang ina ng simbahan. And how did we come about as her children? We were not born to Mary biologically. We were born through the heart. Tayo po ay mga adopted children of Mary. Meron po akong kaklase nung unang taon ko sa seminaryo na adopted child. Naalala ko lagi siyang malungkot at sinasabi niya sa amin, napakalungkot ng buhay ko kasi ampun lang ako. Pero ulit-ulit namin sa kanyang sinasabi, alam mo brother, napakaganda ang maging ampon. Kasi kami na mga biological na anak, walang choice yung nanay at tatay namin kundi tanggapin kami. Kung anong lumabas dyan, kung ano man ang diferensya niyan at kung anong kagandahan at kagapuhan, tatanggapin kasi ilinuwal. Pero ikaw ay pinili.
An adopted child is chosen. Isinisilang mula sa puso. Isinisilang sa pagmamahal. We too are very much children of Mary, not because we were born of her biologically, but because she gave birth to us through her heart. Minahal at biniyayaan ng pananampalataya. Narinig natin sa gospel ngayon na ipinagkatiwala tayo ng Panginoon kay Maria. Isa pa sa magandang imahen dito sa loob ng aming simbahan sa St. Jude ay ang aming main crucifix. Dito sa St. Jude, katabi lagi ni Jesus ang kanyang ina, si Maria. At bilang mapagmahal na ina, may hawak siyang kalis. Sa ating Catholic theology, chalice means suffering. And Mary, by the side of her son, carries suffering. Hinihingi ang dugo ng kanyang anak. Anak ko, handa akong magpakasakit kasama mo. Handa akong samahan ka. And because Mary was very much willing to suffer with her son, before her son died, ipinagkatiwala niya sa kanyang ina ang lahat ng mga tagasunod. We were represented by John. But even when you go back to the gospel, he is not even called John. Napansin po ninyo, hindi nabanggit ang pangalan ni John dahil siya ang author, siya ang nagsulat ng version na ito. Instead of using his own name, he simply said, the beloved. Katabi ng ina ang minamahal na disipulo, the beloved. And who is the beloved? Tayo. Tayo po ang beloved. Tayo ang minamahal. So that we might see ourselves present at the crucifixion. Kung ipinagkatiwala si Juan kay Maria, ibig sabihin tayo rin ipinagkatiwala. Dear friends, Mary was present at Pentecost. Kung paanong present siya doon, siya rin ay present sa ating mga buhay bilang Kristiyano. Kasama natin siya araw-araw. Laging nagdarasal para sa atin, kino-comfort tayo sa ating mga paghihirap, at siya rin ang humihingi ng mga grasya para sa atin sa Panginoon. Ngayon na araw, sabi natin, ngayong araw, bumabalik na tayo sa ordinary time. Kung paano pong si John ay inuwi niya si Maria bilang kanyang sariling ina pagkatapos ng crucifixion, ang imbitasyon po sa atin ngayong ordinary time ay iuwi rin natin si Maria sa mga ordinaryong araw ng ating buhay. Let us bring Mary to the ordinary days of our lives. Let Mary sit with you at work. Let Mary join you at meal times with your family. Let Mary accompany you in your lonely days, your bad days. Mary is our companion. Mary is our model. At nawa sa tulong ng kanyang mga dalangin at example, modeling, tayo'y mapagkaisa ni Maria. Tayo na magkakapatid, tayong mga anak ni Maria. Mary, Mother of the Church, pray for us. Matindog po kita, asin sa kaaldawan na ini ni Maria, ina kan simbahan, darhunta sa satuyang ama an satuyang mga kamauotan, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamikbi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan, sa bilog na kinaban, danay nagiyahan asin surugon ni Maria, sa iyang dalisay na pagkamuot, bilang sa tuyang ina, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamikbi. Tanganing sa tabang nin mga pamibi ni Maria, ang mga pamayokan mga nasyon, dai maguntok sa pagpalakop asin pagsurog kan katanosan, asin katuninongan sa saindang mga banwaan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamikbi. Tanganing ang mga ina, padagos na maging makusog sa pagtubod, dusay sa pagkamuot, asin masarig sa paglaom, sa pag-utob ni mga tungdan sa laog kan pamilya,
ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninyo sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagsasakit, padagos na maghagad tabang ki Maria, nasa bagsik kan sa iyang pamibi, ang gabos na kadifisilan, maribayanin karangahan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninyo sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na mga paratubod, nagadana, nagsarig sa pamibi ni Birhen Maria, magkamit kan kaugmahan sa kahadaan kan Diyos, sagkod paman, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan ninyo sa mong pamibi. Ama, itinao mo sa mo an ina kan sa imong aki, tanganing magin ina man niya mo. Sa tabang kan sa iyang mga pamibi, makahiras man lugod kami sa kamurawayan kan sa imong mga aki sa kahadean nin langit. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ininutulot niya mo, anarak kasi ang tinapay, maning maging kakanon, dinuhay na mayong Magpamibi kamo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Akoon malugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog yang banal na simbahan. Pakiakoa ining samuyang mga dulot o kagurangnan, asin himuon mo na magin misteryo nin kaligtasan. Tanganing sa bagsik ka ini, asin hulikan pagkamuot ni Birhen Maria, ina kan simbahan, kami palaadon asin papagkaniguon na urog kadayupot na makisumaro, kaiban niya sa gawi nin pagtubos. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, iitaas sa mga puso, initaas mi na sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, asin magrukyaw sa imo sa maninigong pag-umaw sa pagselebrar kan paladan na Birhen Maria, na sa pag-ako niya kan sa imong tataramon, sa iyang malinigon na puso, siya nagkanigong magpangidam sa iyang birhen na sinapupunan. Asin sa pagpangaki sa kaglalang, inataman niya ang mga kapinuunan kan simbahan, na sa kataid kan krus, sa pag-ako kan tipan nin Diyos non na pagkamuot, inako niya ang gabos na katawuhan bilang mga aki, mga namundag sa langit nun na buhay, huli sa pagkagadan ni Kristo. Nakaiba kan apostoles na naghahalat kan sa imong panuga, sa pag-ayon kan sa iyang pag-arang sa mga pamibi kan disipulos, naging aarugan kan simbahan sa pagpangadji. Siring man, initaas sa kamurawayan kan kalangitan, inaantabayan ni Maria na may pagkamuot nin ina, ang simbahan na naglalakbay, asin binabantayan sa karahayang buot ang sa iyang mga lakdang, pasiring sa banwaan na tinubuan, sagkod na magdatong ang mamurawayon na aldaw kan kagurangnan. Kaya, kaiba kan gabus na santo sa Sing Angeles, naguumaw kami sa imo, daing tapos na nagsasabi, Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan.
Hosana sa kaitaasan. Paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ika ng an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yeso Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, ta ini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag. Sagkod na ika magdatong. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong papa si Leon, ang sa mong obispo si Joel, asin ang gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos, ina kan simbahan. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo sa muyang patron, gabos na santos na kaidtupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita sa mga tataramon na itinugon asin itinukdo sa to. Ama niya niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa dagaan siring sa langit. Ang samong kakanon sa oral daw, itaong mo sa muya ang niyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasaalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Hulita sa imo ang kahadian, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan,
ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. bilang magturugang mga aki ni ina, magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinakban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinakban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinakban, taawi kami nin katuninongan. Uya an kordero kan Dios, uya an nagpapara kan mga kasalan kan kinakban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamibi kita.
Kagurangnan kaming nag-ako kan panuga nin pagtubos asin buhay, mapakumbabang namimikbi ngunyan, nahulikan sa inang pagtabang ni Birhen Maria, an sa imong simbahan, sa pagharubay kan ebanghelyo, magtukdo sa gabos na katawuhan, asin sa grasya nin pagtubos kan Espiritu, mapano an bilog na kinaban, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Awitan taan sa tuyang ina. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, espes nostra salve, adeclamamus, exules Filii Eve, ade suspiramus, gementes et flentes, in hoc lacrimarum vale. Ea ergo, advocata nostra, ilus tuus, misericordes oculos, ad nos converte, et Iesu, benedictum fructum ventris tui, nobis pos hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis Sancta Dei Genetrix. Ut dignificiamur promissionibus Christi. Oremus. Omnipotens sempiterne Deus, qui gloriose Virginis Matris Mariae corpus et animam, ut dignum Filii Tui habitaculum efficem ereretur, Spiritus Sancto cooperante preparasti, da ut cuius commemoratione letamur, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per iundem Christum Dominum nostrum. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi ni Maria, ina kan simbahan, bendisyonan kamo kan mamumuto na Dios, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw darahon si Maria sa mga ordinaryong aldaw. Salamat sa Diyos.